أصدق القائلين. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. وقال المصنف رحمه الله وأدام نفعنا بعلومه في الدارين، آمين. وقد حكي عن أبي سليمان الداراني رحمه الله أنه قال: إذا صارت المعاملة إلى القلوب استراحت الجوارح. وهذا الذي قال أبو سليمان يحتمل معنيين، أحدهما أنه أراد بذلك استراحة الجوارح من المجاهدة والمكابدة من الأعمال. Hadirin jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, bersyukur atas nama kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq masih bepaice kesempatan irup sehat walafiat dan kesempatan melaksanakan perintahnya sampai kelemaq niki. Sareng senamian berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan napi juaq ruan karya ibadah ulun senamian, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ndeqman kena menurut pemahaman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataupun masih cacat karena berbagai macam penyakit di ati senamian. Mudah-mudahan Allah yang Maha Pengampun, Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang, yaq maafan, yaq ampunan kesalahan ulun senamian. Berselawat senamian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan barokah selawat ulun senamian, hujan rahmat sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan harapan mudah-mudahan tekican lima ulun senamian syafaah, bantuan, pertolongan di saat yauma la syafa'a illa syafa'a. Ndeq araq syafaat, ndeq araq pertolongan, kecuali syafaat ataupun pertolongan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. آمين يا رب العالمين. Hadirin sami jamaah rahimakumullah. Tiang pelungguh senamian, lebih-lebih tiang ndeq timaq seneng kelebet beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqman maiq, ndeqman berharap halawatul ibadah, demen ibadah puase, tapi ya demenan lapah lelah. Sembahyang, ya kena di tiang ya demen. Satu penyebab Saq araq leq diriq tiang senamian. Maraq base ulama bebasen aran Abi Sulaiman Ad-Darani rahimahullah, base beliau, "Idza saratil mu'amalatu ilal qulubi istarahatil jawahiru." Lamun pelungguh senamian dalam bermuamalah, menjadikan muamalah senamian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersembahyang, bersedekah, zakat, puasa, haji, dan ibadah-ibadah yang lain, ilal qulubi, sampai jok ate pelungguh senamian, istarahatil jawarihu, niscaya lantung raga, lantung awak yaq demen ibadah. Jadi ketika senamian beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai jok dalam angen, sampai jok dalam ate, milu ate begawean, maka awak ndeq lelah, awak ndeq lelah. Tapi mengapa bukan namian lelah awak, menentang ngandut, awak abot? Karena ibadah sampun gawe masih leq luah doang. Iya deh. Nikmat ya ngaji, nah. Nikmat ya sembahyang, di mana? Nikmat ya berpuasa, nikmat sehingga masih di luah doang. Nikmat baca kena beribadah. Araq ulama bebasenan aran Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah. Beliau termasuk tergolong Sultan Aulia, datu rajanya para wali. Beliau dalam menjalankan ibadah, segala waktu dalam perjalanan menuju safar menuntut ilmu, berjumpa dengan sopoq dengan yang sosok lingsir toaq. Ketua mbe yang lain Abdul Qadir Jailani, ya, lalu ngaji. Kalau menentang dulu, doa nanti dulu. Tesuruq momoq, tesuruq mentok. Sehingga adalah Nabi Khidir. Salah sopoq Nabi saq masih hidup. Salah sopoq Nabi yang dapat minum maul hayat, air kehidupan, eraq meninggal terakhir. Tesuruq meroq. Pire kengoneq meroq? 3 taun tesuruq meroq, leq kawasan sepi, misalnya. Yang kanggo juga bembe. Tanpa bekal, tanpa rumah, tanpa laman, tesuruq meroq beribadah. Demen selesai tahun pertama, kesambang paling niki masih meroq. Yang perlu menjadi renungan pengkasannya kelemaq niki. Jadi beribadahnya di tempat sepi, tanpa rumah, tanpa bekal, tanpa sandang. Tapi di sana melapah pupaq mendahar, pupaq mendahar. Dia melapah pupaq. Ya, sekedar searah tenaga. Niki dalam waktu 3 tahun, dalam waktu 3 tahun berkhidmat. beribadah di tempat niki. Ndeq jauq nasi kanduk beras untuk kepeng menang. Lain maraq tiang senamian, iye siprat etot. Iye siprat etot sama makanan contoh. Kalau sanje putih lemaq, oi, pinaq topat, macam-macam. Bisa berat. Mu iye doang angen-angen dah. Iye doang angen-angen. Silaq juluq. Wah, meni kelian sira. Tiang semeni umur 50 kurang. Ndeq kuah iye angen, ndeqman tersentuh perasaan tentang barzakh, tentang yaumul ba'ats, tentang yaumul hisab, tentang sirat. Padahal satu perjalanan yang pasti. Satu perjalanan saq pasti. Ndeq naraq man tersentuh leq perasaan. Sekejap, satu emang tersentuh perasaan. Mengaji kalau ada sampai ada belum sekalian. Tapi masya Allah. Penyebab utama adalah ate tiang senamian niki ye terganjal isiq dunie doang. Bahkan ye isiq ipi-ipi ete. Ye isiq ipi-ipi sama awak, perbekalan awak isiq ipi-ipi. Ye terbaik isiq ipi-ipi perbekalan nyawe. Sehingga napi yang terjadi dalam kehidupan ulun senamian? Berat irup niki. Mun sengke irup niki berat. Berat. Tapi karena barang panak mun pikiran, barang side mun pikiran, barang side mun angen-angen irup berat irup. Coba barang bakat. Paling bakat. Akhirat, surga, neraka, barang saq tekekelan, barang saq tekekelan, surga. Yang pun tenang dengan orang-orang alim tenang menjalankan ritual ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena saq menangan ate adalah napi, barang kekel, barang bakat. Tiang senamian saq angen dunie pernah. Karena saq menangan barang hayal. Dunie ini barang hayal. Zahirnya iya nyata, tapi hakikatnya barang hayal di sini. Barang saja, barang saja barang beruang, pertanyaan. Ya, pun berat irup tiang. Ya, pun berat irup. Sehingga napi, "Iza saratul mu'amalatu ilal qulub," lamun bermuamalah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai ati, tame jok perasaan jok angen, niki ye istirahatul jawarih, ye gampang. Mesaq awak karo ibadah. Puase cemooh, sembahyang kelepet, ibadah sunat girang. Girang, sembahyang sunat girang, saq wajib kelepet. Tapi, karena niki adalah suatu hal yang kekal, yang abadi. Nah, selama 3 tahun Syekh Abdul Qadir Jailani nyari sangun, menolak, menolak apa ya? Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah beliau telu jelo, telu malem, ya, daharan, ya, makanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lumbar bije Siti Fatimah sampai ke paling bije, dan bije, "Assalamualaikum ya Fatimah. Hal indak ta'am, makanan tanah puasa, puasa tidak ada." Tiang be abang waktu itu. Telu jelo ndeq uwah araq makanan. Rasulullah dan putrinya Siti Fatimah dengan dengah pireng bije dengan dia banyak uwah. Telu jelo. Mun lumbar lalu boyaq pegawean, dari das nami lalu bertemu dengan seorang Yahudi kenyeken tipe aiq, udah tuan araq gawean te. Mau araq upaq. Oh, ini pegawean, Mas. Mantenan, dan mantap Rasulullah. Tesuruh timba aiq, setimba tebeng telu tolan kurma. Niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai terang peto timba. Sedih Rasulullah. Berbeda-beda, timbanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam timbaan, terus, tetep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena iman kata Nabi. Nonton Nabi. Lamun untuk rage, ya tehine. Nabi ndeq wah menggah, menggah. Lain maraq belum biasa Nabi yang lawan dia menggah aku. Lamun untuk rage sendiri tehine Rasulullah, ndeq wah merang-merang Rasulullah. Lamun agama jawabannya perang. Lain ite, lamun awak, wah. Lamun agama, ketiga, dan dengan kita sia-sia juga. Niki Rasulullah sallallahu tekepaq borong tebeng upaq. Borong tebeng upaq. Pulanglah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tangan hampa, ndaraq bau napi-napi. Dia sampai gedeng putrinya Siti Fatimah, kata, dengan izin Allah, dengan izin Nabi, selolong teriq peteng. Selolong teriq peteng. Bekebor-ebor darah. Bekebor-ebor darah. Ini pedes-pedes darah. Sakit. Sanggup saq peteng bente, alhamdulillah, oleh bente apa? Bente peteng nulik. Bede nak boyaq belian, nak bayar dokter, kena dokter, wata, kena sakit. Kepede-pede. Wah, menah tiga aran Muhammad, waktu itu Mekah dia saya kena boyaq. Kena boyaq salah Nabi Muhammad. Beketuan-tuan, oh, tak kedai kembali, nah, Sampailah menike, ucap salam. Waktu itu kayaknya bahasa Rasulullah kena putri. Dengar ya Rasulullah, aku peteng ngebente. Dia baru tidur-tidur, Rasulullah sampuk baru. Sampuk. Keluarlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sogol-sogol, nongaq-nongaqan si orang Badui niki, ternyata sampun kepake, itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini buat asma. Iki penyakitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang patut kita sampai jadikan uswatun hasanah, tidak pernah terhalang dengan ekonomi, tidak pernah terhalang dengan keadaan dunia. Kembali, karena ibadahnya tembus langsung jok ati. Sehingga raga dalam berat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dia sampean berat ibadah ambil karena isi ati dunia lah berpupuk. Muteko rasa lain di ati dunia, dunia ya berat. Dateng nganggur, di ujung-ujung dateng sakit, dateng stroke, macam-macam dateng. Tapi dijasaan dunia dan pupuk. Juga-juga leman tinggal tepegalang doang. Tepegalang doang. Makanya dunia meninggalkan bekas. Pertanyaannya, ndeq araq simpan. Wah, ndeq araq simpan untuk nyawa kata. Pertanyaannya, araq ndeq harte sama pete petang menah, mutanganan keluar, araq ndeq wah titip ujung akhir. Araq ndeq wah simpanan nyawa dah penting. Benar. Mula tande lamun bebae semenaq, ndeq berjamaah bebae. Julan barang aku untuk mati. Oh, ini mau keluar dulu. Barang julan tu cakap ngono. Ini Allah kalau mencabut dia jamaah, setelah Allah nggak mati barang. Buat kempit. Jadi baru, lamun tao sabar, jadi baru. Lamun ndeq wah bisa api, dia araq rumahnya. Tapi ini, lamun Allah Taala ya kalian nyambut dia berjamaah-jamaah. Sebenarnya ibadah. Kemudian, saq ketelu, kisah Nabi Isa alaihissalam beserta bundanya Siti Maryam. Salah satu nabi saq ndeq oleh nabi-nabi jalan. Sekali waktu, ibundanya munjuk di pucuk gunung. Iya, ibundanya Siti Maryam siq lapah. Lalu turun gunung boyaqan makan. Napi boyaqan? Pupaq. Boyaq pupaq, pupaq saq agak selampet. Nabi Isa alaihissalam. Akhlak Nabi Isa dan bundanya, masya Allah. Setulang oleh boyaqan makanan itu berupa pupaq. Mendait bundanya wah mesari. Mumparan mesari, mesari biasa. Cuman itu dulu. Jadi adabnya si Nabi Isa kepada ibundanya Siti Maryam. Dia mandi dulu. Sedih dulu semalam-malam. Dia dulu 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 nah. Ya, Mak. Wait, wait. Ternyata mau beli. Ditani, ya, dulu, dulu. Ibundanya. Jadi akhlaknya Nabi Isa alaihissalam. Jadi makanan tuh mau belum das nami asal macam makan makanan, apa tuh? Misalnya, waktu itu tadi kau dia punya ingat dulu. Itu makanan yang gede itu bisa makan makanan. Oh ya Rabbi, ati ini namanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq jari nasihat buat sampean nanti niki, Bang. Base Syekh Abdul Qadir Jailani Maulana dari peringatan kepada tugas sampean. إذا خدمت خدمت. إذا وقفت وقفت. اخدم الحق عز وجل ولا تشتغل عنه بخدمة هؤلاء السلاطين الذين لا يضرون ولا ينفعون. Base Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah. Lamun pade berkhidmat, berkhidmatlah dengan sebenar-benarnya. اخدم الحق عز وجل. Berkhidmatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkhidmatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebenar berkhidmat. Berkhidmat lewat sholat, berkhidmat lewat zikir, berkhidmat lewat sedekah, berkhidmat lewat haji, berkhidmat lewat puasa. Haqq, dengan sebenar-benarnya. ولا تشتغل عنه بخدمة هؤلاء. Ndeq bae yaq perempuan diri, mesibuk diri, yaq berkhidmat kepada syaratin, kepada pembesar-pembesar dunia. Saq الذي لا يضرون ولا ينفعون. Saq ndeq tao beng mudarat dan manfaat. Dendeq bae berkhidmat ojok yang lain, sementara yang lain itu ndeq mampu beng manfaat mudarat, ndeq mampu beng maslahat mafsadat. Jadi berkhidmat ati, ini berkhidmat ati. Berkhidmatlah atau angen Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri yang memberikan manfaat dan mudarat, yang memberikan maslahat dan mudarat. Janganlah berkhidmat kepada makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya niki, sementara makhluk itu sendiri ndeq mampu buat mudarat, manfaat. Aish, hiduplah, taatlah, ya'tunaka, ie yaq be. Ie yaq be hidup, ie yaq be. Beliau dah 3 tahun tanpa makanan. Hidup tanpa air, masa tanpa lama, tanpa harta. Berkhidmat, berkhalwat, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. 3 tahun. Sekali waktu dateng musim nyet, satu nyet. Dateng nyet, satu nyet. Terus Allah, yang tahu nanti di nyet. Turun bantuan, tiba-tiba datang, malah ulama. Dia juga berkhidmat, berkhalwat, beribadah. Dalam suatu datang musimnya, Nabi datang. Ulah Nabi datang, dia itu 1000. Dia tetap berkhidmatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Dialah yang mendatangkan manfaat dan mudarat. Lamun manusia ya paling-paling ndeq butuh dulu utang vitamin. Rame reot kita, ndeq sadari kita rame reot tangis ni susah keluarga meninggal dunia. Iya, manusia selalu dalam putus asa, selalu dalam tidak menerima keputusan, selalu dalam tidak menerima takdir. Kebaikan apa lupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka awak jadi susah, awak jadi nangis, awak jadi sedih. Kenapa? Hati itu lupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang perlu kita renungi setiap malam bersama. Tapi, wah toaq, wah lingsir. Pire wah akan berembe penanya malik barzah, berembe lemaq leq akhirat, araq leq perbekalan. Terus segale kasih buat pusing-pusing iki, kepeng menang doang. Sedangkan kepeng menang sesuatu yang barang rusak, barang ya siji. Mula urusan dunia aja. Wah, tanggung si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah, ayo syukur yang Tuhan. Ada irup ibadah yang tebeng si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayu'tunaka ma lam yaqsim lak. Lamun irup taat ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tebeng anu saq ndeq bagi. Wah kejelasan ni pahala mah sebentar. Itu wah kan. Maka istilahnya, lamun dunia barang saq wah tebagi, baik di pertama aja rahim ibunda ya sampean masing-masing. Ini sebenarnya mana biar dunia sebenarnya rezeki itu bersarang sama Subhanahu wa Ta'ala. Lamun niki, lamun pahala, hitungan agama barang saq ndeq wah man tebagi si Allah Subhanahu wa Ta'ala, seni mau, seni mau, lamun ndeq itu. Lamun ndeq jalani perintah. Ya, taatlah kepada Allah, bahasa Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah. Yang tebagi, yang tebeng anu saq ndeq wah tejanji si Allah Subhanahu. Anu saq ndeq wah tebagi. Nah, sebaliknya, ketika ada selama yang sibuk dengan dunia, sementara dunia, wah, ndeq tebagi, maka dia ndeq tebeng, misalnya. Dia mau tebagi, si Allah Ta'ala. Si bahasa. Jadi hitungannya, lamun dunia, anu saq wah tebagi si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun masalah pahala ataupun akhirat, ndeqman keruan, ndeqman tebagi si Allah Ta'ala. Musim tadi teh namen, orang-orang mati, mati-mati gak mau tangan, nah, dunia saq wah keluar bagian masing-masing. Enggak kewajiban namanya berikhtiar lebih itu salah-salah. Minta dia teman lampak pintu pertama nah, kalau sebenarnya lewat sebenarnya. Kalau berdua dulu, banyak. Dia menghayal supaya dia barang tu, barang dia makruh. Ibadah, beribadah. Dunia sawah keruan jatah masing-masing dunia ini lebih, dunia ini kurang. Walai wanda patok di rezeki. Sangkaq lamun lebih rezeki niki, tepindah malaikat, putu laut, putu timuq, putu dait, putu ba, wabis rezeki. Pati. Sementara ruh yang namian yang akan membutuhkan bekal saq lueq dan perjalanan destinasi fisik, mun dia tuah putih angen, angenan, nih, jemaah. Wah, angenan, ruh nyawe itu saya tulang menghadap kepada Allah yang dia resi-resi, mun dia tambahi angen-angen, angen. Maka itu yang berat, ya, yang berat penghirup ini. Nah, apa? Enggak undangan dunia, ya, buat berat. Apa ni rasa angan pahala, angan akhirat, ya, biasa. Ya, kena. La iza saratil muamalatu ila qulub, lamun bermuamalah sampai di hati. Memangan hati akan ibadah, akan puasa. Ya, istirahatil jawarih, ya Allah, ya tenang awak begawe. Dulu doang, dulu tiang, tiang, dulu doang, macam apa itu, dan tenang. Padahal, lamun baca sekeq mulut juga sembahyang, bila kebaikan penyertaan. Lamun nyengke sembahyang baca Quran, satu huruf, 100 kebaikan. Lamun sembahyang nganjeng, lamun dengan sembahyang nganjeng, baca Fatihah, baca ayat, satu huruf sama dengan 100 kebaikan. Lamun sembahyang sunat minggi tokol entah, manik Nabi, hadis dari Abu Hurairah, sekeq huruf 50 kebaikan. Lamun di luar sembahyang baca Quran, satu huruf sama dengan 10 kebaikan. Nah, dia jadi bahan angen-angen dulu. Tiga apa? Khusus orang, walaupun khusus masih bangun, tapi khusus orang rumah deh. Mesti dia namanya dari makmum ke kakak, ngendang doang dengan imam baca. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Ya, ngendang doang, itu mikir jadi imam. Mun dendang, apa, pertanyaan huruf, betok belo, betok konten, be makhraj ain, be makhraj hamzah, be tansod, be tansib. Macam model itu dari imam. Ya, bukan kelolosan. Mesti Islamnya dia mau berkata. Lalu tidak boleh muli. Kan baru baru. Kan dia milu lah, teman, mama. Dia milu kentok, kentok, kentok kota, kentok pedes, antum kentok hati, nggih. Guyon ya, Pak Haji, Pak, ada yang mau ini sebagai penentang dengan baca ayat azan. Bahkan terpaksa aku, paila, paila aku tawaku oleh Nabi. Lamun baca ayat azan nangis, lamun tidak nangis paksa aja balik karena. Nah, iya. Baca ayat azan kan ngoang gitu, tidak tangan aku mati. Nah, ini pun, begitu baca ayat kepilu kan berayat mati. Tapi lelah banget, Pak. Lelah banget. Tapi apa lelah? Ate, ini beribadah, beribadah. Kemudian dia berdiri, kan, di depan. Belajar ayat keluar, belajar ayat. Guyon tak tahu ya, kan? Karena kan sudah lebaran. Sudah lebaran. Kita dari amaq butuh kanan kepeng. Jadi senamian dari inaq, aneh kanan leman, aneh kanan leman, Bang. Lalu, selalu, lalu. Dua tangan, makin, pirang, pirang, pirang. Dia salah sembahyang. Dia lepas dah sembahyang. Waktu di mana nanti? Mana? Telinga depan, ada kanak-kanak, dua tangan seperti itu. Itu normal. Nada. Maka sembahyang, ya Allah. Terawih, waduh. Nah, nganggur, nganggur. Saling mengaku. Tuhannya dah mati. Jadi, dia buat dewan ini mati. Dia buat takut mati. Coba kalian tulis ya. Latamannawul mauta in kuntum shadiqin. Kamu tulis-tulis. Entah ya. Mati daripada terus senang. Tapi kalau dia takut meninggal, jadi kunci jemaah ini. Sila, timaq tane paham, napi saq membace, mana-mana jamaah itu bace membace. Nyata. Yang pertama, dia paham, ate ngehayal kiri kanan. Beda, beda. Tiang niki, beda tadi niki. Telepon sembahyang yang biasa sembahyang. Nah. Jelas ini. Jadi, lam iza saratil muamalah yaqulu lamun bermuamalah, beribadah langsung ate, istirahatil jawarih, yang tenang, yang baik, yang dapat langsung raga, langsung aurat. Istirahatil jawarih min mujahadah. Yang senang wah mujahadah, beribadah. Wal muqabalatu bil amal. Yang biasa. Tapi idza istaghala bihamdi, idza istaghala bihamdi qalbi wa mura'ati siwahu min hawadil musyakkilah wal awarid al mazmumah allati tadhilul qalb an zikrillahi ta'ala. Nah, cara Nabi, repot ate milu mace, jaga huruf-huruf saq bace dulu, perangi ate saq angen nasi belajar lebaran, lamun kenyeke beribadah, perangi. Kira mujahadah, tak bahasanya Imam Syafi'i. Lamun kelas-kelas tiang, ya, dia demen yang mau aran khusyuk, dia demen yang mau aran khusyuk. Nah, itulah mau mujahadah. Iben ya so, nyentuh perasaan juk belanja lebaran, sangu lebaran. Nanti kita sembahyang. Ya mujahadah. Upale niki pade upale maraq dengan perang, ane lamun harapan ibarat, lamun musuh jauh dikit. Jauh bumi antara langit, jauh badan negeri, mau dia mati. Maraq ilmuwan tiang, ndeqman mauq besaran langan khusyuk, lalu langan mujahadah. Demen syukur lah perasaan di luar. Ya. Sama, sama. Demen ya, ngandung dah. Arik. Kira mujahadah, maraq perang sambil paham. Jelas ini. Sekali-sekali, ya mami ini kita kepala dan setelah lapor jasanya. Kembeq ilmu balas nyone. Nabi langan koyaq mujahadah. Sai ndeq sebut bahasa anjuk. Guguh dunie, ingat ibadah. Para mujahadah. Ini bilang ngandung, ring. Ayo ngandung, ini lalu perangi. Perangi. Lain dengan keris dewa, tempat mati awak. Lalu nyawa unsur. Itu makin. Dia berbani mujahadah, ya, ada mata, dia beribadah. Ya, kalau saya ingat, Allah Ta'ala, saya ingat bacaan. Awak kelemaq. Nyawe tame sekali-sekali. Laeq sahabat-sahabat perang perjuangan agama, illa li kalimatillah, tegaqan kalimatullah, mati awak, laguq nekakaq nyawe tame syurga. Mangkin zaman zaman ini mamani mujahadah dalam hal ibadah. Duluran abon, ngandung. Awak enak-enak tenang, enak mangkin mencari, kemudian mata. Aduh, nangis ngejar kotor, kamu nerang, ada beda no. Beda. Jadi sahabat-sahabat perang Nabi, awak ketembak, terpanah, tinggal, tapi itu jangan kakak, Mangkin tiang samian molah makanan, wih, macam makanan. Kami ya sing kelalang raya, gila, awak naik, lalu aduh, dia betul, so boleh awak, tu barzah petang dekat, neraka hancur. Beda. Beda saja. Terakhir Nabi berdoa ada sekali nama sudah termati. Masih kane gawe banyak dengan diri. Terakhir Allah ada sana. Banyak. Banyak. Terakhir, tebing sehat, tebing rezeki, sombong. Ane gawe kebanyakan. Beda, beda. Terubah, seolah-olah pernah. Maka hakikatnya Allah tidak zalim kepada hambanya, tapi dia sebenarnya zalim diri masing-masing. Tebing, tebing anu, tebing arah pada anu, tebing jalan turun, anu bengkok. Maka itu hakikatnya salah. Biasanya zalimin di, tapi Ramadan, tapi kada kebaikan setelah bulan, lalu malas. Zalim diri kita sendiri. Tapi 10 akhir untuk itu minan nar, malas. Apa? Awak molah punya mulut yang manis, setia, atau syukur orang. Ini tepung, tepung berguna jauh, guna jauh. Coba dalam bersolah ya, harus bukan dimuni, bukan ada, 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 ada. Lamun solah, pelaku dalam tato, depresa. Kalau dia solah, bongkok minum aja gini, saya doang tahu nih, bukan ini. Mesti tiada sampai sila bermujahadah, mereka balu malam bersungguh-sungguh. Sudah muni, tidak tuan yang tidak, tidak sering main paksa untuk berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan. Jadi mudah-mudahan, jadi mudah-mudahan sampai jadi alasan, jadi alasan tak ada, ada ekonomi ini, makin kan kita terasa masyarakat dengan keadaan ekonomi. Pedagang, selaku manggil kita memang untuk teruji si wabah ekonomi yang amburadul nanti. Kan teruji si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu, lalu, ya, engat kena teruji si Allah, ya, tapi nak jadi hati. Cuma engat, engat tak ada juluk doang, ya. Ya, susah, kan. Emang ngaji-ngaji, wah. Dia masuk wayah, susah, kan. Masa tu, garing tu. Kalau engat kena tebing musibah, ya. Dia baik nak tebing ujian musibah, buat talib. Melainkan sebagai kifarat tu. Boleh mata lengah, COVID itu. Nanti ke India dengan ke 200.000 kan saja. Sampai-sampai dia datang ke sedek, karena India kan sedek. Ke sedek. Satu senjata, kuatkan keimanan, kuatkan keyakinan. Nah, senjata ini kuatkan iman, kuatkan keyakinan di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini selesai, selesai, mana selesai. Makanya, kemudian ini bersih, ya, dalam kita saling salah. Kaya salah pemerintah, pemerintah. Sehingga mungkin biasanya iqbalul bala bit tadarru wal istighfar. Terima ujian, bencana dengan nunduk hati di Allah Ta'ala dan sering-sering mohon ampun kepada Allah Subhanahu. Insya Allah, di hati akan menjadi tenang. Lamun tenang, berpikir masalah, terlebih malah lemah. Gum hati jangan kan masalah boleh, boleh dah tenang. Lalu lamun tenang hati, berpikir masalah ya main terima sama niki ya, mudah-mudahan bisa sampean yang ini bermanfaat untuk dia peringatan. Mudah-mudahan selalu dalam hidayah, taufik, inayah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله. ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولأجدادنا وجداتنا ولقرابتنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات. اللهم نور قلوبنا بنور دينك، وطهر أعضاءنا بنور عفوك، ويسر أمورنا يا رب بنور توفيقك، واستجب دعاءنا بنور رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك الجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين، واجعلنا من المهتدين، واجعلنا من الصابرين، واجعلنا من الشاكرين، واجعلنا يا رب من المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا ودعانا وحاجاتنا بالحوائج الأخرى، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين يا رب العالمين. Kurang lebih, maaf. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات.